សួស្តីអ្នកនរគ្នាក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាពីរបៀបនៃការ trade living skill អ្នកនរគ្នាផ្នែកដឹងហើយ living skill គឺជា skill មួយសម្រាប់ការរៀនធ្វើ item មួយចំនួនដូចជាការធ្វើអាវុធការធ្វើខោអាវការធ្វើនំការធ្វើឈាមឬក៏ការធ្វើនៅឆាំសម្រាប់ឆ្លងក្រុងជាដើមហើយ living skill នេះការរៀនគឺមកក្នុងមួយហេរ៉ូយើងអាចរៀនបានត្រឹមតែមួយ skill ទេអញ្ចឹងបើសិនជាករណីយើងរៀនបាន skill មួយហើយយើងចង់ trade ពី hero មួយទៅ hero មួយអញ្ចឹងយើងតម្រូវឲ្យមានការតែងនៅឆាំ trade របស់វាហើយឆាំ trade នេះជាធម្មតាមានលក់នៅក្នុង shop នេះនេះវានៅក្នុងនេះកន្លែងនេះហើយនេះlay manual និយាយថាជាឆាំដែលយើងអាច trade skill បាននេះវាដាក់វាសេដែរវាសេបញ្ជាក់ប្រាប់យើងនៅឡើយable to move learn living skill or transfer living skill save in the champ to yourself មានថាជាឆាំមួយសម្រាប់ការ trade living skill ពី hero មួយទៅ hero មួយដើម្បីវាយើងមិនចាំបាច់រៀននៅ level living skill ជាស្ដែងដូចជា hero នេះមាន living skill ធ្វើនំ level 52អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការ trade living skill នេះយើងតម្រូវឲ្យទិញឆាំនឹងមួយដើម្បីធ្វើការ tradeឥឡូវចាំមើលយើងទេទាំងអស់គ្នាណាអូខេចូលមកឡាននេះមកនេះ skill នេះតម្លៃវាមិន 79 J point បើសិនកាលណាយើងចង់ទិញយើងអាចទិញបានណា limit skill ហ្នឹងយើងមកស្ដាប់មកវាឲ្យយើងចុចនេះអញហ៎អញ្ចឹងមកយើងយកយ៉េសនេះមានថាយើង confirm យកអញ្ចឹងមកថា skill នេះវារត់ចូលមកក្នុងឆាំនេះហើយយើងអាចយកឆាំនេះទៅក្នុង hero ណាក៏បានឬក៏ចង់លក់ឲ្យ hero ណាផ្សេងមួយទៀតក៏បានដែរអញ្ចឹងវាមានលក្ខណៈងាយស្រួលមិនចាំបាច់យើងរៀននិងយើងចំណាយពេលអត់ប្រយោជន៍ជាមួយនឹងការរៀនប្រើជាពេលយូរហើយអូខេនៅក្នុងការ trade នេះយើងប្រមាណស្ដាំលើវាមកយើងយកដល់ពេលយើងមកស្ដាប់នៅជ័យរូបដៃអញ្ចឹងយើងយកមកចុចលើ skill ណាហើយធម្មតាកន្លែងនេះក៏វាមាន skill ដែរ skill យើងអាច trade បានដែរកន្លែងនេះណា skill ជីកយើងអាច trade បានដូចគ្នាហើយ skill នេះក៏យើងអាច trade បានដែរអញ្ចឹងយើងធ្វើការចុចមកវាបញ្ជាក់យកយើងចង់យកនឹងមែនអត់យើងចុចយកចេះមកអញ្ចឹងវានឹងឲ្យយើងឃើញទេបាត់ទេទៅបាត់វា skill រត់មកក្នុងនេះហើយអញ្ចឹងវាមានថ្ងៃទី2វាណាថ្ងៃទី2វា expire តាមកាតហ្នឹងអញ្ចឹងខែ5ថ្ងៃទី1 expire អញ្ចឹង skill នេះបានប្រហែល52អូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការ trade skill ហ្នឹងទៅឲ្យ hero ផ្សេងទៀតទៅចប់ចប់រឿងហ្នឹងទៅអូខេ trade មកឲ្យ hero EA យ៉ាអូខេយើងត្រូវតែប៉ុណ្ណឹងមកចប់រឿងអញ្ចឹងមានថាវាបានអាចធីម living skill របស់ hero ហ្នឹងហើយមានតែប៉ុណ្ណឹងទេក្នុងការ trade ណាអូខេយើងបិទ hero ចោលមកទី hero នេះអាចដាក់មកនេះវិញអូខេនេះ skill ហ្នឹងហើយ skill ត្រេនមិញហើយយើងចង់យកហើយយើងចង់យក skill ហ្នឹងដាក់ hero ណាបាក់ដល់បាយទេតែសំខាន់កុំឲ្យ hero មាន skill ណាអានេះមាន skill រួចហើយឃើញទេលើបាយចាន9ហើយអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ចូល2បានទេអញ្ចឹងបើសិនជាករណីយើងចង់ដាក់ចូលតើយើងដាក់ចូល hero ណាដែលអត់មាន skill ហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងអូខេអរនេះហើយបន្តមកទៀតបើសិនជាករណីយើងចង់ trade អានេះទៅខាង hero មួយណាក៏បានដែរតែសំខាន់ដល់ពេលដែលយើងយកទៅដាក់ hero ហ្នឹងទៅគឺអត់ឲ្យមាន skill ទេហើយ trade មក WS ខ្ញុំត្រូវចូលមកនឹងសិនមកដោយសារ ES វាមាន skill មួយហើយអូខេខ្ញុំសុំតម្លាក់ WM ក៏ VM មកក្រោមសិននេះឃើញទេបានមកហ្នឹងហើយហើយបន្តទៀតយើងមើល hero មាន skill អត់ hero អត់មាន skill ទេណាហើយបើសិនយើងចង់ដាក់ skill វាអត់ប្រហែលក្នុងការដាក់ឯងប្រហែលស្ដាំនៅវាទៅ skill រត់ចូលអូតូមកហើយយើងធ្វើការរៀន skill បន្តទៀតឲ្យបាន level ដល់ level 9អញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវយើងខ្ញុំដាក់ក្នុង hero ហ្នឹងវាវាសុបជាយើងតែយើងចង់ដាក់អត់បើសិនយើងចង់ដាក់យើងអូខេមកនេះអូខេអូវាតម្រូវខ្ញុំចូលរៀននេះសិនធ្វើខ្វះនេះសិនអូខេឥឡូវខ្ញុំសុំធ្វើខ្វះតិចសិនណា CD នេះសិនយ
dương là thật phải cho bạn nâng sân ấy cho là à cái riêng living skill sân mà bây giờ dân đã cho ắt vãi này nâng dân thư thầm đá ấy nè mà ta nặng về mất từ bốn lái mới chua mà ta đi mất à không nè là nè nhầm rất mà hùa traveler đi chẳng tới dương mơ xa đã dân tàu nào nè ở dân tàu chua anh ấy đâu chua giật chẳng mà chua mất đi trái đưa cho ai trái dần về nó về miền đồng bằng dần đi nhầm riêu đá nhầm riêu lô đá dần nuôi nhưng mà chẳng là trái lại là khá này bọn ta không video nhóm miến á video để tông năng cả cho liên liên skill lại cho một thằng video để bọc trong bán á chuyện đó nhầm riếu với này nhầm bạn đang ăn to này nhầm riếu vậy khảo bạn thấy nhá bảy bảy bốn khảo bảy bảy pí khảo bảy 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 điếp 4 ok giờ nâng ta ok trang cảm ơn tiếp ở dưỡng nghiệp cloud ní hả ta lâu đi nó bị chỉnh ấy cloud thì mình bị bắt chọc ở đây nó nghe biết điện mà cái ta nó bị chỉnh ta nâng nè bị chỉnh mẹn nó sẽ làm cloud thôi chứ như riêng cho làm thịt thịt chẳng á nhưng bên mình sân về ở hút mình về ở dưỡng lại chỗ skill lần chỗ tạm thầm đá là bay riêng skill mới mũi nhưng tôi cảm bên mình sân về sân hơn xong thời cảm bên mình sân rồi hãy bài chung là tiếp phải luôn lệch sao ăn nồng nâng thế hả nâng nhưng chút tôi bảo ăn ăn phải xiên rồi về ở dưỡng đã lần chỗ là hay là sai dương ở tâm an bình mi sân là liên skill với bà sân dương bình hát bà nhà đây nên là ai khai dần nổ này nên là dương tìm mà đây bảy pí khâu bảy pí pí ok trầm đi đi về ao dương nặng bán này nè về ao dương lại chụp em xin mày đi liên skill à đâu dương bảy nấy dương bảy tiền sấy dương liên skill sao vậy nè ok dương còn là open với mấy ở chỗ mới nè nếu mà xui nếu xui dân nào nên vô dè mất chỗ là nè chỉ mới nè nè ăn miếng skill đấy đi thấy chỗ lấy skill mấy thế experience ấy mau bình thường thì là ăn bạc thì chẳng trong ca tay living skill mình tập năng này thì là ca ca test solo để tên là cham môi chất sập buồn chế point đi máu chương ai tên bạn này hay cảm bệnh mission mấy người xa hero nhóm bây toàn miền mission living skill trong nhóm ta cảm bệnh mission ai chẳng buồn có thể trong thơ nóng mất á à chẳng ai thơ ai bán chúng ta tên ai thêm nhóm nhóm thơ ai bên free nè mà chẳng chẳng ok em xong đi start một sân bán này cái lô việc toàn này lại chụp thêm việc chạy như chẳng nè ô thì trạm nó thì hero tên trạm đọt hero nè hero thì thật xì nhỏ mà trạm đọt ban hero nâng mùi xâm tình ọt tránh miền này thay dương tờ chụp NPC dần bay chính nè bay chính nghiêng lại ta điên này thấy mình tra miếng kia tẹt màu hỏi thơ xì nhóm ấy nè xong chụp ta này thì sẵn á thuở ót lại khan về mọi người tránh ót bỏ tránh những cái error error thơ xì nhầm đường rồi
vì ai dùng ad subsan giờ vô a bằng thế nhiều tiền lắm mới biết bây giờ a tâm mọi người sao mới sẵn á miền tranh là cái này vì ai dùng vô nhu lâu lâu đó là vài dùng a đó chúng ad sub nhu tiền mà ở hà là bài là dân yến từng hỏi là dân mở sáng này nè ở trong bộ điện thoại này trong phần nông nhâm thân nông ảnh thấy ban tầm sam sập thế tuần này thế là tham sân dân nông về thí nè tôi có ai thêm vấn đừng ở sân dân nè con thấy trong thơ về thí sai sắp nông ní ở nè con thấy ai tình ai thêm ní ai thêm ní ai thêm ní ai nhóm á nhâm thưa hỏi free ở đây mình ai thêm này nhóm á nhâm thưa hỏi bán ní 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 ok ok nên ngon nè, xin lập video này cả trading skill mình đã phần nâng đề ở con chân bộ cả tạm đàn nâng cả support nơi channel ra giờ cả mình con bye bye.